Tewɛed tnemhalt deg yidles n lwilaya n Tizi Uzzu akken ad d-theggi ass n lexmis di tṣebḥit ttawilat usiweḍ i wid ibɣan ad d-ḥeḍren tanḍelt n tnaẓurt Nura ara d-yilin i tlemmast n wass n lexmis di tmeqbert n Sidi Yeḥya i temdint n Lezzayer. D ayen i d-iwekked i Berbère Télévision unemhal deg yidles s yiman-is, Mass Weld Ɛli Lhadi, i wumi ara d-nsel. Fell-as yeɛfu Rebbi, tafennant-nneɣ tameqqrant, Nura, ad tt-ig Rebbi d at raḥa d ṛṛeḥma, nɛezzi tawacult-ines, leḥbab-is, merra akk i tt-iḥemmlen. Seg uxxam n yidles, ad yili ttawil usiweḍ, i wakken-nni ad nili i tejmilt ara s-nerr i Nura, ad fell-as yeɛfu Rebbi, i wakken ad neḥḍer i lǧanaza-ines. Ɣef wayagi, tin neɣ win yebɣan ad yeddu, ad iruḥ syagi seg uxxam n yidles, si 9, nebdu s 9. Win yebɣan ad iruḥ, lɛeslama-ines, win yebɣan ad yeddu syagi seg uxxam n yidles. Donc nous allons assurer le transport, le déplacement pour assister donc aux funérailles et à l'enterrement de la diva de la chanson algérienne, Nora. Voilà, donc, aujourd'hui aussi, donc, on sera présent, donc, à l'arrivée du corps, et demain, donc, on sera présent quand son corps sera exposé au Palais de la Culture d'Alger. Et donc, le départ est prévu à partir de 9 heures. Donc, je pense que nous allons assurer le transport qu'il faut pour permettre donc aux citoyens de la ville suffisamment, oui, bien sûr, donc aux citoyens de la wilaya pour les emmener sur Alger. Merci. Merci. Kan tanaẓurt Nura tewweḍ leɛfu Rebbi ass n lḥedd di Fransa. Asali n lmut-is yegla-d s leḥzen deg wulawen n wid akk i tt-issnen. Ad nsel i kra deg-sen i d-nesteqsa deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer. Belɛebbas, ad tt-yerḥem Rebbi, ad texdem aṭas. Tella d lallat-nneɣ asmi nella meẓẓiyit i yellan la première chanteuse akk i Kabyle. Cfiɣ-d am ass-a d amecṭuḥ, nettabaɛ-itt anda truḥ, nettat d Kamal Ḥemmadi. Ama di les fêtes de Céris, di les fêtes, ula di Larebɛa n At Iraten, vraiment, elle a bercé nos cœurs, yeɛni teshuz ulawen-nneɣ. D nettat kan i d-tettmekti alamma d tura. Xas akkenni temmut, amzun ur temmut ara. Nḥemmel ccna-ines, nḥemmel le comportement-ines. Ar ɣur-neɣ d tasedda. D acu d taɣect? Indépendance-nni nessuivi-tt, surtout Amirouche, tihin, tihin, tihin. C'est un plaisir de l'écouter. C'est une star, d tacenwit d'origine, mais c'est une vraie, xir tcenwit, d taqbaylit-nni n ṣṣeḥ. Yeɛni, c'est vraiment, fell-as yeɛfu Rebbi. Elle en a fait de la chanson. D acu d taɣect i tḥemmleḍ mliḥ ines? Anta da? Ḥemmleɣ, je suis kabyle, mais ḥemmleɣ tin n taɛrabt, Wlad Lḥuma. Ya Wlad Lḥuma. C'est un... Tamezwarut ad d-iniɣ ad s-yeɛfu Rebbi. Ad tt-yeǧǧ Rebbi, ncallah, di lǧennet, ncallah. Ad ig Rebbi ǧased lbaraka i Kamal Ḥemmadi d twacult-is, ncallah. La chanteuse-agi Newwara, ad tt-yerḥem Rebbi, nekkini leḥqeɣ-tt deg ciṭuḥ, ɛla kulli ḥal. Tɣenna xilla leṣnaf n ccna. Tɣenna s teqbaylit, tɣenna s taɛrabt, tɣenna, mesqal tura, ccawi. Yeɛni teǧǧa-d, yeɛni, lkenz ameqqran i la chanson algérienne. Yeɛni ad s-yeɛfu Rebbi. Nura, isem-is aḥeqqani Faṭima Baǧi, tlul deg useggas n 1942 di Cercal. Teǧǧa-d kter n 500 tuɣac i tecna s taɛrabt, s teqbaylit akked tefransist. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.